أين كنت يوم أمس؟ Где ты была вчера? نحن كنا في حفلة عيد ميلاد. Мы были на день рождения. عيد ميلاد день рождения. الأولاد سعيدون. Дети счастливы. سعيد счастлив. لعبوا وأكلوا الحلويات. Игрались и кушали сладости. الحلويات сладости. أكلوا кушали. أنا أكلت я кушала. هم أكلوا они кушали. عيد ميلاد سعيد с днем рождения.